Inǧil n Matta, ixef wis 6, tiseddarin 16, 17, 18. Ɣef tuẓamin. Yeqqar: Mi ara tuẓamem, ur ttilit ara am wat sin wudmawen i d-isrusun leḥzen ɣef yiman-nsen. Kersen inyiren-nsen iwakken ad d-sbeggnen i yimdanen belli uẓamen. Amin, a wen-iniɣ, wwin lajer-nsen. Ma d kečč, mi ara tuẓameḍ, ɛeṭṭer aqerru-k, tessirdeḍ udem-ik, iwakken ur d-tesbegganeḍ ara i yimdanen belli tuẓameḍ, lameɛna i baba-k kan yellan di sser. Imiren, baba-k i yettwalin ayen yellan di sser, ad k-t-id-yerr. Amin, amin.